Okoy mena apeya oga re? No, aling mena, aling. Chiken nutum am do? Chiken nutum? Ain Topso Deogam. O, iya, am ge net reng search leda. Acha, acha, acha. O, net rem search leda? Iya, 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 am ge nam tana. Endo, enda dupen. Acha, endom irana chi kam irana? O, ain? Iya. Gaya, gaya. Endo era endo taikina. Endo taikin te, ain jemte Odisha chalaw chana acha. En somoy re anjaw kanju ini. Endo ni chilke uduk keda. Eta ho kota nirurena. Oho. Endo? Endom iran redo nang sabena subide wa, endo kam iran do chilkeng metamiya? Endo iye añ ira baiñ me. Sabena subide miya. Ha? Sabena subide miya. Hon kotañ upuniye mina kuwa. Aña ho do bangai. Bangai do ka, añ geng bagiyana, kaña ena. Endo am irañ bai me, am ira kane te ona am irañ bai me. Enta giu kam matañ tana, añem somjhaw tana, chikan iye huju kane? Kage hon kotañ na okoy kuwa, endo inku saben ama register lang ol kuwa, ama nutum re. Oho, acha, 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 acha. Mane am okon ho tam taikan te en ho nirbage ked me. Ente nirbage. Bage do ka, añ tegeng bagiyana, kaña ena. Acha, acha, acha. Endo iska matlab am na aña era nirena mente añ nintam chirgel kara dende buri huju menai mente endo kuli kuli te muju nama kana. Iya, iran inang saben subidem namiya, ondo dende buri ekena oda subide kam namiya. Okon sorkar enka kajilla? Na barsing huju ekene namage. Iya, ina Jaipal Singh Biju Patnaik order leda, dende dende kodo, dende pancha ko ema. Ondo china mente kaje pancha em joma, kaña, kaña, indo irañ kaya jomañ mente kena. Endo ina kajem kaji keda, endo iska matlab, turang am do jorur kajir do, en information sab kete muju kene, ainta. Iya, iya, aña jaga ko sabeneñ emamiya, ondo lai re medo tañ mina iye. Acha, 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 acha. Char baine uba kana, char. Ha? Iniyo ama nutum relang baiye. Iska matlab enko saben aña hon ko, ondo iniyo aña hon. Are, aña ama jana jitna ekaña dana, chilkim lelo, chilkim sabo jutir ekaña jutir me, ente mete ente aña hon ko. Acha, muskil, añ en murkum. Are, am do jai hon ge bangai, ira ge bangai. Hon ko ondo ira ko enang subideng tam tana, ina dom sumjhaw tana. Hon ko enang, añ na atra añ bode umer añ na kaji do ira chi ingkeya, ha? Am ira enta aña iram baine. Ondo am sume dem na, chimin 5 kilo ge chawlem name tana. Abu saben en hon ko baiyen do chimin bu namiya mar. 4 jan, ondo 5, 6, 7 kilom namiya. Are. Sumjhaw tana. Na, okon pate ko hare atan me. Ente muju kanda añem jagar samjho ente suwe suwe tem najorem lali ente ne. Ente jan do, juga juga ta aña ho mene, aña hon ko mene, ente engke engke ta aña owa duer saben apna ta budim lagaw tan kachi. Ama duer do kañi de, aña owa duer it me. Ama owa duer do okon ama owa duer do mena? Owa duer endo aña owa duer kan ta ama owa duer ke seno, ama owa duer ke nitai ne. Iya. Sari ge? Iya. Dulang dana. Chinem mene tana mar? Ha? Iya tan chimka den enre oleme. Ina keda ama owa duer do aña. Char tu mente olem ni, aña ira mente olem, odo koni. Are, ina tana tam kaji tupa tana kachi. Aña owa edem ama owa mena, ama kaña dana. Am do harnir ted me, harnir ted me ko ama owa duer ge bano horam tai kena. Harnir da kako harnir kedinya. Añ tege kaña ena. Endo chilkim kaji tana aña owa duer bano men ondo aña owa duer muju kena. Ama owa duer nang mana da, ama owa duer nang bit kedinya. En ho ayar eng ho lidi ni kirnge tudinge, building owa ko bai tudinge. Su bai em tan ingka do na ho china menam nama are aina nen bode somoy re kaji do amen enta reke. Ain do emin baya seta hue kani enta. Enta kaji do aña ren gesa ba tesa ba keno. Enta kaji do ni aña ho mene. Giu kama data nen bode umer amen kiya. Ha? Ain do emin murku. Are ain do hapanum giya kam suku ting tene. Chine endo buri kom nama. Ain era pera kaña. Era ko kiya ko nemin ko era nemin ko gon de. Ondo jana jitna bugitna nen jug beta nite to sabin kaji do ende sar ko bodar ko jom jom to sabi ko landi chaba tana. Ondo selfie na ko, photo na ko, mobile ko WhatsApp kana wa, ente chatting kana ko, chatting pana, petting kante ko, tai keno. Ena aya lagid, are, ain dra mindo era tai kante daily itri, mayang itri, bo itri, katanya itri. Ain do inka do kain lagam ya, kain lagam ya. Ain boka baite budim lagaw tana, ente meta intena aña owa mena. Owa mena china menta inta hunje na? Endo kama giya? Are, ain ka inta, eso pura siyana. Ja dende bole kuchi ting gojo rio. Ain do era pera kaña. Are. Acha, endom sign ya chika, den era signem. Hon ko aña aku puni mente menem. Koi metam tam do. Okon pate, okon nala tusum, okon chicken tusum tenane, pate ma horju ke ko. Okon horen tai kon lobote. Ente ini harnir tamnir tane, ente last ente oju kente ain ho mete ente ne. Are, mene ain siyana mete ente ne. Danda bayar na. Ain kaña, kaña. Ain nimin owa duer mena. Aña lela ki, onde. Are gojua kuchete, okoy or senger miya? Are, aña hande ketere kane gojua, jai kako leli je, samjho tane? Chidu miya ko, hatu sai ho ko suanu am. Ama, aña do kaga, aña do pura hybrid mena, aña tana saben ja ko dub tane, sabe ako do gojo tana, aña do, aña te medicine bai kana saben ja baba ko spray tante aña dodo ta aña ko spray tante saben chaya ko gojo tana, samjho tana jika. Are, aña para tana ni, aisa muskil de, aña chair de, de, na, ete mane de. Are, madam era bain tana, aña owa dure, iye tana. Are. Bo chaba kana bugiro aña nange nam tana. Ngai ta time dia nam tana. Kama, atu kama año kanya.